Цӕгат Ирыстоны хӕхты электрон тыхы ног линийы арӕзтад ӕмӕ дӕлстанцӕйы рацарӕзт кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кадджын уавӕры дӕлстанцӕ скусын кодтой Уӕрӕсейы Ӕдасдзинады советы секретары хӕдивӕг Рашид Нургалиев, Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Республикӕйы премьер регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы номӕй бузныг загъта энергетиктӕн, зын ӕмӕ ахсджиаг куыст цыбыр рӕстӕгмӕ кӕй сӕххӕст кодтой, уый тыххӕй. Ныр ног дӕлстанцӕйы куысты руаджы Хуссар Ирыстоны электрон тыхдӕттӕн системӕ зӕрдӕхсаинаг нал уыдзӕн. Сегодня очень важное событие. Мы открываем подстанцию после такой масштабной реконструкции «Северный портал». Жители Южной Осетии могут получать бесперебойно качественную электроэнергию. Это очень важно для всех нас. Большое спасибо команде энергетиков, которые оперативно, в короткие сжатые сроки создали и реконструировали новую систему. Еще раз спасибо всем большое, крепкого здоровья в нынешнее время и всего самого наилучшего. Дефициты иумӕйаг бӕрц у иу миллиард 300 милуан сомы, афтӕмӕй электрон тыхы хӕрзхъӕддзинад дӕр фӕхуыздӕр. Банывыл кодтой ЭЗМИ ӕмӕ Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕты тыхдӕттӕг системӕтӕ. Дӕлстанцӕ «Северный портал» ис 2000 метры бӕрзӕндыл. Йӕ арӕзтады спайда кодтой инновацион методикӕтӕй. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ спайда кодтой, хӕххон уавӕрты ӕнцонтӕй чи архайы, ахӕм техникӕйӕ. Сифтонг ӕй кодтой ног тыхдӕттӕг кусӕнгӕрзтӕй дӕр. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ йӕм цӕст дарӕн ис ӕндӕр сӕрмагонд бынӕттӕй дӕр. Уый та зымӕгон хӕхты дӕлстанцӕйы цур мит дыууӕ метрмӕ ввахс куы руара, уӕд. Амад ма дзы ӕрцыд зӕйтӕ бахъахъхъӕнынӕй, зӕйтӕй бахъахъхъӕнынӕй сӕрмагонд гӕрӕн дӕр.